كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقه المنهج доьшуш, نواقض الوضوء бохучу метте кхаьчна вай, ламаза карара доккхуш долу белхаш дуьйцучу метте. وينتقض الوضوء, ламаз карара долу, بخمسة أشياء, пхеа хӀуманца. Хьалхарниг: كل ما خرج من أحد السبيلين, шин новкъах ара мел долуш долчу хӀумано ламаз карара доккхуш ду, من بول, хьатӀа хуьлу иза, أو غائط, я боьхалла хуьлу иза, أو دم, я цӀий хуьлу иза, أو ريح, тӀаккха я мох хуьлу иза. قال تعالى, Дала аьлла, أستعيذ بالله: أو جاء أحد منكم من الغائط, я шух цхьаъ веача, шен хьашт кхочушдеш йолчу меттера хьа аьлла. Сурат Ниса чохь, 42-чу аят чохь. أي مكان قضاء الحاجة, хьашт кхочушдечу меттера шух цхьаъ хьавеача аьлла. وقد قضى حاجته, шен хьашт кхочуш а дина, من تبرز مثلا, доккха гӀуллакх хуьлу цуьнан иза, أو تبول, я хьатӀа гӀуллакх хуьлу иза, муьлхха цхьа оцу бахьанешха цхьана бахьанца шен хьашт кхочушдина волу. والغائط бохуш дерриг, санна, غائط бохуш долчу и дош, هو المكان المنخفض, лаьттахь таьӀна йолуш йолу меттиг ю иза боху. وفي مثله, и санна йолчу меттехь, تقضى الحاجة غالبا, дукха долчу хьелахь хьашт кхочушдо, وعادة, Ӏадатехь дукха долчу хьелахь а, цундела аьлла боху цо иза. وروى البخاري дийцина ومسلم дийцина عن أبي هريرة رضي الله عنه, Аллах реза хилийла цунна, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: لا يقبل الله, Аллахо къобал ца до, къобал дийр дац, صلاة أحدكم, шух цхьаннен ламаз, إذا أحدث, цуьнан ламаз карара даьлча, حتى يتوضأ, цо ламаз эццалц аьлла. فقال رجل من أهل حضرموت бохучу оцу шахьар охӀлона цхьана къонахчо элира: ما الحدث يا أبا هريرة؟ ТӀаккха хьадас бохуш дерг хӀун ду, хӀай Абу ХӀурайрат, аьлла. قال, оцу Абу ХӀурайрата элира: فساء أو ضراط, масалан, тата долуш я тата доцуш адамах болуш болу мох бу иза аьлла. وقيس على ما ذكر كل خارج من القبل أو الدبر ولو كان طاهرا. ТӀаккха оцу охьахийна долуш долчу, и ламаз дохош долу хьатӀа, мох а, и санна долуш долчу хӀуманашна тӀе тардина, وقيس على ما ذكر, оцу хьахийначунна тӀе тардина, тӀаккха كل خارج, хӀора арадолуш долу хӀума, من القبل أو الدبر, къубулера я дубурера, хьалхара Ӏовратера я тӀехьара Ӏовратера, ولو كان طاهرا, и цӀена далахь а боху. Иза хьалхара ламаза карара доккхуш долчу хӀуманех хьалхарниг, масалан, адамийн дегӀах хьатӀа я боьхалла я мох, и санна долуш долу хӀума далар ду. ШолгӀаниг: النوم غير المتمكن, хиъна Ӏаш воцуш йина йолуш йолу наб ю. Хиъна Ӏаш воцуш йина йолуш йолчу набаро ламаз карара доккху. والتمكن бохуш дерг хӀун ду аьлча, أن يكون جالسا, и хилар ду хиъна Ӏаш, ومقعدته, шен хенан маьӀгаш йолуш, ягодица боху ду-кх, шен ягодица, хенан маьӀгаш йолуш, ملتصقة بالأرض, латтах хоттаелла. وغير التمكن бохуш дерг хӀун ду? Тамаккун бохуш дерг. أن يكون, хилар ду, هناك تجاف بين مقعدته والأرض. Масалан, цуьнан хенан маьӀгаш, масалан, латтах дӀаайбелла хилар ду. Масалан, хенан маьӀгаш тӀе хиъна воцуш, масалан, шен агӀон тӀе дӀатаьӀна хуьлу, иштта иза кхечу набеш хилар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: من نام, наб йинарг милла а валахь а, فليتوضأ, цо ламаз оьцийла аьлла. رواه أبو داود, дийцина иза. وغيره, и воцчо. وأما من نام, ша наб йина волуш волу стаг, على هيئة المتمكن, хиъна Ӏаш волчу куьцехь, فلا ينقض وضوءه, цуьнан ламаз карара ца долу, لأنه, и стаг волун дела, يشعر, шена хаалуш, بما يخرج منه, шех, масалан, цхьа хӀума долуш хилча, цунна хаалуш и волу дела. ودل على هذا, хӀинца и хиъна Ӏаш наб еш хилча, ламаз ца духу бохучунна тӀенисво, ما رواه مسلم, дийцинчу долуш долчу хьадисо, عن أنس رضي الله عنه, АллахӀ реза хилира цунна, قال, цо элира: أقيمت الصلاة, ламазан икъамат дира, والنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волуш, يناجي رجلا, цхьана къонахчуьнца йистхваьлла, тӀаккха шаьш цхьаьна висна, иштта къамел деш вара и шиъ. فلم يزل يناجيه, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца къамел дечара дӀа ца тилара, иштта висар бохург ду кхин, حتى نام أصحابه, цуьнан асхьабашна иштта наб кхетталц, иштта ламазе хьоьжуш Ӏаш болуш набарш кхийттара царна боху. ثم جاء, цул тӀаьхьа пайхамар хьа а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, فصلى بهم, цо цаьрца ламаз дира. يناجي бохуш дерг иза къайлаха ши могӀа шаьшна юкъахь къайлаха къамел дар боху маьӀна ду. يتحدث معه على انفراد, тӀаккха يتحدث, ша къамел деш, معه, оцуьнца цхьаьна, على انفراد, шаьш иза хьалха а висна, цхьаьна висна, بحيث لا يسمعهما أحد, тӀаккха بحيث لا يسمعهما أحد, тӀаккха и шиъ цхьаннена а ца хезча, иштта оцу агӀор. وعنه, иштта أيضا оцу Анасах дийцина ду, قال, цо элира: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан асхьабаш бара, ينامون, шаьш наб еш, ثم يصلون, тӀаккха шаьш ламаз деш, цул тӀаьхьа, ولا يتوضؤون, шаьш ламаз ца оьцуш. انظر البخاري чу хьажа боху. وواضح, тӀаккха къегина ду, билгал ду, أنهم, и асхьабаш хилар, ناموا, шаьш наб йина, جالسين, шаьш ховшана хиллачу хьелехь, على هيئة التمكن, шайн тӀаккха хенан маьӀигаш лаьтта охьайихкина а йолуш. لأنهم, тӀаккха уьш хилла дела, لأنهم كانوا, уьш хилла дела, في المسجد, маьждиг чохь, ينتظرون الصلاة, ламазе хьоьжуш, وعلى أمل, шаьш сатуьйсуш болуш, дог дохуш болуша, أن يقطع حديثه صلى الله عليه وسلم, пайхамара шен къамел хададар, тӀаккха فجأة, цӀеххьана, ويصلي بهم, шайца юха цо ламаз даре сатуьйсуш болуш. Изан шозлагӀа долуш долу, ламаз карара доккхуш долуш долчу хӀуманех хӀума иза, хенан маьӀигаш тӀе охьахиъна а воцуш, хиъна Ӏаш а воцуш, масалан, наб яр ду, иза кха ламаз карара доккхуш долчу хӀуманашах шозлагӀниг ду. КхозлагӀниг زوال العقل, хьекъал дӀатилар ду, хьекъал чуьра валар ду, بسكر, вахарца, أو إغماء, я дог кӀаддаларца, обморок охьавожар боху ду кхин, أو مرض, тӀаккха цхьа цамгар бахьана долуш, оцу цамгаро цуьнан дог гӀелдарца, أو جنون, я тӀаккха хьекъал чуьра валарца, и санна долуш долчу белхашца а ламаз карара долуш ду, لأن الإنسان, хӀунда аьлча адам, إذا انتابه شيء من ذلك, оцу охьахиъначу хӀуманех цхьа хӀума цунна тӀедиъча, كان هذا, и хӀума хуьлу, مظنة, тардалар мотта а йиш йолуш хуьлу, أن يخرج منه شيء, цунах цхьа хӀума дала тарлуш хуьлу, من غير أن يشعر, цу адамна хаа а ца луш, цуьнгара ламаз карара долуш долчу белхех хӀума далара, тӀаккха и тарлу дела. وقياسا على النوم, набарна тӀе къияс а дина, хӀунда аьлча наб кхеттачу стагана шен дегӀах дӀа цхьа хӀума дӀакъаьсташ хилча, мох баьлча, кхидерг цунна хуур доцу дела, иштта хьекъал чуьра ваьлларг а, тиларчу ваханарг а, тӀаккха и санна болуш болу нах, масалан, кхо боху, لأنه أبلغ, тӀаккха иза тӀех чӀогӀа долун дела, منه, оцу набарал, في معناه, цуьнан маьӀнангахь. Цуьнан набар маьӀна хӀун ду? ТӀаккха наб кхетта волчу стагана шен дӀакъаьсташ цхьа хӀума дӀади, шен дегӀера цхьа хӀума даьлча, и ца хаадалар ду. И санна, хьекъал чуьра ваьлла, я кхетам чуьра ваьлла, я дог кӀадделла, сознание чуьра ваьлла волуш волчу стагана, тӀаккха шех цхьа хӀума даьлча, и ца хаадалара, и тӀех чӀогӀа долу дела боху кхо. Иза кхозлагӀа долуш долу, тӀаккха ламаз карара доккхуш долу хӀума, иза хьекъал дӀатилар ду, сознание чуьра валар ду боху маьӀна ду цуьнан. ДоьазлагӀа дерг: لمس الرجل زوجته أو المرأة الأجنبية من غير حائل. Къонахчо куьг тохар ду, куьг кхетар, я куьг кхетийла цуьнан, я муьлхха дегӀан дакъа, масалан, Шен хӀусамнана я хийра зудчунах, масалан, оцу стеган куьг кхетахь, тӀаккха юкъехь пардо а доцуш, иза цуьнан ламаз карара доккхуш ду, цуьнан ламаз карара долу, فإنه ينتقض وضوؤه, оцу стеган ламаз карара долу, ووضوؤها, оцу зудчун ламаз карара долу. والأجنبية бохуш дерг, ажнабият бохуш дерг хийра зуда боху маьӀна ду цуьнан. هي كل امرأة, иза муьлхха зуда ю-кх иза, хӀора зуда ю иза, يحل له الزواج بها, оцу стагана мега хьанал долуш и зуда яло иза, оцу стагана шена яло хьанал долуш йолу зуда, иза ажнабият, хийра зуда лоруш ю, цунах куьг кхетча, юкъехь пардо а доцуш, цуьнан ламаз карара долуш ду. قال تعالى, Дала аьлла, في بيان موجبات الوضوء, ламаз эца важиб долуш долу хӀума, тӀаккха ламаз эцар важиб деш долу хӀуманаш билгалдечу меттехь, أو لامستم النساء, тӀаккха я шу, масалан, зударшах куьг кхетахь аьлла. أي لمستم، كما في قراءة متواترة, масалан, мутаватир долуш долу къираатехь ма-хиллара, шу куьг кхетча боху хьакхавалар. ДоьалгӀа дерг ламаз карара доккхуш долчу хӀуманех иза шен хӀусамненах я хийрачу зудчух а куьг кхетар ду, юкъехь пардо а доцуш, элира вай. ПхоьалгӀаниг ламаз карара доккхуш долчу белхех مس الفرج, Ӏовратах куьг кхетар ду цуьнан, من نفسه, шен дегӀан Ӏоврат и далахь а, أو من غيره, я кхечуьнан, масалан, Ӏоврат и далахь а. قبلا, масалан, къубул хуьлийла иза, أو دبرا, я дубур хуьлийла иза. بباطن الكف далахь иза, хьан куьйга кера юккъа, оцу куьйга кера юккъа йолу агӀонца хила дезаш ду иза, тӀаккха иштта оцу куьйга пӀелгаш, тӀаккха кера юккъа агӀора и куьйга пӀелгаш а, иштта и агӀо хила езаш ю, والأصابع من غير حائل, тӀаккха иштта оцу пӀелги куьйга кера юккъа йолу агӀо. ПӀелги а юкъехь пардо а доцуш, хийрачу зудчух кхеттача, я, масалан, муьлхха кхин дегӀан, масалан, дегӀан дакъа оцунах кхеттача, цуьнан, тӀаккха, ламаз карара долуш ду, тӀаккха оцу зудчунна ламаз карара долуш ду. И пхи хӀума ламаз карара доккхуш долу, масалан, пхи хӀума дара, тӀаккха уьш доцуш кхин хӀума адамех, масалан, цхьа хӀума хилча, иза ламаз карара доккхуш, масалан, цхьа дукха цӀий эхар, цхьа Ӏадатехь дукха лоруш долу цӀий адаман, иштта цӀий ихна цхьа чов хила, и санна долуш долчу белхашца и дацахь. الأمور التي يشترط لها الوضوء, шена ламаз эца бехкам болуш долу белхаш, масалан, Ӏибадаташ. Шена и Ӏибадат дан гӀерташ лууш волуш волчу стага ламаз эцар бехкам болуш, и Ӏибадат цуьнгара къобалдан а, и мага а, и нийса хила а, цунна ламаз эца бехкам, услови йолуш долу Ӏибадаташ дийца волу хӀара. الأمور التي يجب الوضوء من أجلها, шен дуьхьа ламаз эцар важиб долуш долу белхаш, хьалхарниг الصلاة, ламаз ду. Ламазан, тӀаккха ламаз дан дӀахӀуттуш волчу стага ламаз эцар, малое омовение совершить яр, иза шарт ду, услови ю, хьо дан гӀерташ волу и ламаз, и салат хьан, иза мегаш хила, нийса а хила, и хьоьгара къобалдан. قال تعالى, Дала аьлла, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах, إذا قمتم إلى الصلاة, шу ламазан хӀиттача, хӀоргу ду шу ламазан дӀахӀуьттучу хенахь, فاغسلوا, аша йила, وجوهكم, шайн яххьаш йила аша, وأيديكم, шайн куьйгаш дила аша, إلى المرافق, голошца цхьаьна. وامسحوا برؤوسكم, шайн кортошна масхьа а де аша, وأرجلكم, шайн когаш била аша, إلى الكعبين, шина хьаркхолагца цхьаьна, аьлла. Суратул Маидат чохь, 6-гӀачу аят чохь боху иза. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: لا يقبل الله صلاة أحدكم, Дала къобалдийр дац шух цхьанна ламаз, إذا أحدث, цуьнан ламаз карара даьлча, حتى يتوضأ, цо ламаз эццалц. رواه البخاري, дийцина иза, ومسلم, дийцина иза. وعند مسلم гергахь ду: لا تقبل صلاة, ламаз къобалдийр дац, بغير طهور, тӀаккха карахь доцуш дина долу аьлла. إذن ламаз шен дуьхьа, тӀаккха эца дезаш долуш долчу белхашах, оцу Ӏибадаташах, тӀаккха ламаз бехкам болуш, шена ламаз эцар бехкам болуш долчу Ӏибадаташах хьалхарниг ламаз ду. ШолгӀаниг الطواف, тӀаваф дар ду, хьаьжцӀенна гонаш дахар ду, حول الكعبة, хьаьжцӀен гондахьа. لأن الطواف, хӀунда аьлча и тӀаваф долун дела, كالصلاة, ламазега тера, تجب فيه, цуьнгахь важиб долуш الطهارة, тӀаккха ламаз карахь хилар а, лийчар тӀедоьжна воцуш, масалан, цӀена хилар, طهارة الكبرى والصغرى. Доккха цӀано а, жима цӀано а олу цунах. Доккха цӀано хӀун ду, лийчар тӀера даьккхина хилар ду, тӀаккха жиманиг ламаз карахь хилар ду. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: الطواف حول البيت, хьаьжцӀен гондахьа тӀаваф дар, مثل الصلاة, ламазега тера ду, ламазан санна масал долуш ду иза, إلا أنكم, шу хилар доцург, تتكلمون فيه, и тӀаваф дечу хенахь шаьш дист хуьлуш. فمن تكلم, ша вист хила волуш волу саг милла а валахь а, فيه, оцу тӀаваф даргахь, فلا يتكلمن إلا بخير, дика хӀума бен ма олийла цо аьлла. رواه الترمذي, дийцина иза, والحاكم, дийцина иза, وصححه, цо иза сахьихь ду аьлла. КхозлагӀа деррига, шен дуьхьа ламаз эцар шарт долуш долчу белхашах, مس المصحف, Къуръан хьаэцар ду, цу Къуръанах куьг Ӏоттар ду, وحمله, и дӀадахьар ду, масалан, Къуръан хьаэцна дӀадахьар. قال تعالى, Дала аьлла: لا يمسه إلا المطهرون, оцу Къуръанах хьакха ма лойла цӀенарш бен аьлла. Суратул Вакъиӏат чохь, 79-чу аят чохь. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: لا يمس القرآن إلا طاهر, Къуръанах хьакха лур вац, хьакха ма лойла цӀеннарг бен аьлла. رواه الدارقطني, дийцина иза. صورة كاملة لوضوء النبي صلى الله عليه وسلم بفرائضه وسننه. Кхоччуш хила долуш долу сурт, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз эцарна, цуьнан фараизашца а, сунанашца а цхьаьна, المؤكدة, шаьш тӀечӀагӀдина хила долу суннаташ ламаз эцарехь. ТӀаккха صورة كاملة وبيان فضله, тӀаккха и ламаз эцар, цуьнан дозалла, цуьнан сийлалла билгалдар а, тӀаккха وفضل الصلاة بعده, цул тӀаьхьа деш долу суннат ламаз, цуьнан дозалла а дуьйцуш йолу меттиг ю хӀара. روى البخاري, дийцина, في صحيحه, шен сахьихь чохь, عن عثمان بن عفان رضي الله عنهما, Ӏаффан кӀант Ӏусманах, Алла реза хилийла, عنه رضي الله عنه, Алла реза хилийла цунна, أنه, и Ӏусман хилар, دعا بوضوء, ламаз эца хи да элира цо шена. Цунна и хи деара, فأفرغ على يديه من إنائه. ТӀаккха оцу и хи дахьаш хьаеана оцу пхьегӀи чуьра, цу чу хьалха куьг Ӏоттале хьалха, цу чуьра хьа а дуттуш, فغسلهما, шен и ши куьг дилира цо, ثلاث مرات, кхозза, оцу хи чу Ӏоттале хьалха. ثم تمضمض واستنشق واستنثر. ثم تمضمض, цул тӀаьхьа бага хи кхерзара цо, واستنشق, мара чу а хи кхерзара цо, واستنثر, и шен мара чуьра и хи хьа а даьккхира цо. ثم غسل وجهه ثلاثا, цул тӀаьхьа шен юьхь кхозза йилира цо, ويديه إلى المرفقين ثلاثا, цул тӀаьхьа шен ши куьг а шин голе тӀе кхаччалца кхозза. وفي رواية, кхечу риваятехь ду, ثم غسل يده اليمنى ثلاثا, цул тӀаьхьа шен аьтту куьг дилира цо кхозза аьлла, ثم غسل يده اليسرى ثلاثا, цул тӀаьхьа шен аьрру куьг дилира цо кхозза аьлла. ثم مسح برأسه, цул тӀаьхьа шен коьртана масхьа дира цо, ثم غسل كل رجل ثلاثا, цул тӀаьхьа шен ши ког кхозза билира цо аьлла. وفي رواية, кхечу риваятехь ду, ثم غسل رجله اليمنى ثلاثا, цул тӀаьхьа шен аьтту ког кхозза билира цо, ثم غسل رجله اليسرى ثلاثا, цул тӀаьхьа шен аьрру ког кхозза билира цо аьлла. ثم قال, цул тӀаьхьа цо элира: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, шена гира пайхамара, صلى الله عليه وسلم, يتوضأ, ламаз оьцуш, نحو وضوئي هذا, хӀара ас ламаз ма-эццара. وقال, цул тӀаьхьа элчано ала а элира, и ламаз эцна: من توضأ نحو وضوئي, ша ма-эццара ламаз эцна стаг милла а валахь а, هذا, хӀара, тӀаккха, ثم صلى ركعتين, цул тӀаьхьа цо ши ракаӀат суннат ламаз дича, لا يحدث فيهما نفسه, оцу чохь шен дегӀаца ша къамел ца деш, ша шен, тӀаккха, дагахь ойланаш шен гӀовгӀаш шен къамел ца деш, غفر الله له, Дала цунна гечдийр ду, ما تقدم من ذنبه, цуьнан къинойх хьалха мел даьллачу къина аьлла. Кху бохьа بوضوء аьлла, ламаз оьцуш йолу пхьегӀа ю, ламаз эца хи чохь долуш йолу пхьегӀа олу вадуъах. هو الماء الذي يتوضأ به. ТӀаккха вадуъ бохуш дерг иза шеца ламаз оьцуш долу хи ду-кх иза. ТӀаккха لا يحدث бохуш дерг оцу хьадисехь аьлла, أي بشيء من أمور الدنيا, дуьненан, тӀаккха, белхашца ша шен дагахь къамел ца деш, цӀенна АллахӀ дуьхьа дӀа а хӀоьттина, ламаз эцначул тӀаьхьа, цӀенна АллахӀ дуьхьа дӀа а хӀоьттина цо, и ши ракаӀат суннат ламаз динчунна, иштта Дала хьалха цул хьалха мел даьлла долуш долчу хӀуманна Дала гечдийр ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала къинхетам бойла вайх, Дала тавфикъ лойла, Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀехь дойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.